Kudidulweze kwabulawa abantu abane kwilokishi yaseNyanga eKapa. Njengoko namhlanje ilusuku lokugqibela lokubhalisela unyulo lomasipala kumaziko obhaliso, abemi beli bavakalisa imingeni yokungaziswa kwenkonzo kwiindawo abahlala kuzo. Yes, there are still serious problems with service delivery. We will never run away from that. There are still those challenges, but they are being addressed. Mongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa ugaya inkxaso yonyulo lomasipala eMalahleni eMpumalanga. Sinibulise emakhaya kanti andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Kududulwe kwabulawa abantu abane kwilokishi yaseNyanga eKapa ngokwengxelo yamapolisa eNtshona Kapa ithi amaxhoba adudulwe phezolo ngethuba betshintsha itayala. Lamaxhoba ebehamba ngesithuthi Toyota Avanza ngethuba emisa ecaleni kwendlela eKlipfontein. Kuthe esatshintsha elitayala kuye kwafika amadoda angaziwayo athulula ngerhuluwa, kungoku nje amapolisa asaphanda. Basakhala ngokunganikezelwa kwenkonzo kweminye imimandla yeli abahlali. Abanye bathi ukunganikezelwa kwenkonzo ezingundoqo kwiindawo abahlala kuzo kubenza babe madolwanzima ukuyokubhalisela unyulo lomasipala noluza kubanjwa ngoNovemba. Indawo yaseNanda yenye yendawo ezithwaxwa ngamandla entswelangqesho kwakunye neziganeko zolwaphulo-mthetho kweliphondo laKwaZulu-Natal. Abanye abahlali bale ndawo batyhola uceba wale ndawo ngokuthengisa imisebenzi, nto leyo ibangela uchatha kumanani abantu abangaphangeliyo. Kunemisebenzi evelayo kodwa singazi ukuthi itholwa obani, yabo. Ngoba sibabona abantu bala emphakathini beyithola leyo msebenzi leyo. Kumbindi wedolophu eThekwini, amaxhoba ezikhukhula ngonyaka ka-2022 afakwa kwisakhiwo nesihlawulwa ngurhulumente. Kungoku nje bafunga bamuncintupa ngelithi abazukubhalisela unyulo lomasipala abantu abakhutshwe kwisakhiwo nabalala ngaphandle kuso. Bathi urhulumente usilele ekuqinisekiseni ukuba bafumana indawo yokufihla intloko. Bathi umnini wesakhiwo ubakhuphele ngaphandle kuso. Sihlele eMnyango sisemakhazeni, asinalo ikhaya, asazi nanokuthi sizoyaphi. Ngenxa yokuthi umasipala wasilaxaza la eMnyango uthi siya disqualifya, so manje abanye abantu sowabathatha. Kwiphondo laseMpuma Koloni abanye abahlali bathi baza kuya ngobuninzi ukuyokuvota ngoNovemba. Iqela le-ANC lizingomba isifuba ngelithi likhulile. Yes, I am registered to vote. Yes, I have confidence in the municipality. I mean, everybody has got to be given a second chance to make changes, and I believe that if we use our voices in the correct way, yes, we will be able to make change in the municipality. Port St. John's has grown in terms of the wards. There have been 20 wards, now there are 21 because of the registration. Umba wezindlu nezothutho eKapa isengumcimbi otshisa ibunzi. Kungoku nje abanye abahlali bathi bonele ngurhulumente okhetha iphela emasini kumba wokwakhelwa kwabantu izindlu kweli phondo. So I don't think I'm going to vote for the DA. So because maybe they're just looking after the rich and affluent people, but they're not looking after my people. Nangona kunjalo imibutho yasekuhlaleni ithi kungoku nje imachaphethu isebenzisana nequmrhu elizimeleyo lolonyulo ukufundisa nokuxhobisa abantu abatsha ngokubaluleka kolonyulo. We are in contact with the IEC locally to ensure that young people in particular, are being educated about voters. Lo ngumlambo eJuskei Alexandra eGauteng. Abahlali balapha bathi sele kuyiminyaka bephila nevumba elinganyamezelekiyo eliphuma kulo mlambo, kwaye urhulumente usilele ukuqubisana nale meko. We have been long advocating this as Alexandra Water and Sanitation, long time ago, and we are hitting the wall all the time. But we told ourselves that we won't rest until the situation of the river is being solved. Bathi abazubuya ngamva de urhulumente enze ukufanelekileyo. We are going to try our level best to speak to the government. We even wrote a letter to the mayor
We even wrote a letter to the city manager to say they must engage in this. People that they must be moved or that they must get service delivered. Zingamashumi asithoba anesithathu iintsuku ezishiyekileyo phambi kokuba kuchotshelwe unyulo lomasipala. Kusenjalo uluntu kwiingingqi ezahlukeneyo kwiphondo leGauteng luvakalise izimvo nokungaxoli ngenxa yemeko engentlanga kwaphela abaphila phantsi kwayo. I think this time around we need to be more angazi sicabange kakhulu in order to check ukuthi bona, because of ukuthi ama manifestos wabo ama party manifestos sometimes they are not community oriented, what we have noticed. So this time around I think we need to be more focused ukuthi noma sicabanga sibheke ukuthi lo muntu lona simcabanga ukuthi uzokwazi ukuthi athathe ama responsibilities lawe esimnikeza wona awathathe into note, because of right now we don't think ukuthi the people abalapha ne council, because of we can't say umuntu one. Those people in council right now abayenzi zona. This is the problem that we are facing every day. This is what I mean now, like you said, the VD is just around 800 meters away. But now the thing is, they're gonna pass here. You see how the road is. There are potholes, this refuse is here. They never take any refuse. They should have put something here for the community to drop the refuse in that thing. But this is the point. They once put it here, but now they took it away, and the community, they know that they must drop things here. So our service delivery more Tembis. Mongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa uthi uxolile indlela iphulo lombutho wakhe lihambe ngalo kwiphondo laseMpumalanga lokukhuthaza abantu ukuba baphume ngobuninzi bayokubhalisela unyulo lomasipala. uRamaphosa uthi nangona abantu bengekho madolwanzima kuba bavote, kodwa urhulumente uza kusebenza nzima ukuqinisekisa ukuba iimfuno zabemi beli ziyafezekiswa. There have been issues that have been raised by people about service delivery, the roads and housing as well. Houses have been delivered, but as people either move or new housing needs arise, we need to do more. So our task of doing more and more on an ongoing basis is a given. And as government, we will continue to do more and more and improve the lives of our people. And sometimes there are setbacks, but we want to do more and more as we go on to satisfy the needs of our people. But overall, I've been quite satisfied with the excitement that I've seen amongst people. People have been coming out into the streets. Even as we have been doing door to door, people have been calling us to their homes. So that for me shows that there is no apathy. There is no reluctance by our people to be part of the civic mood that is taking place in the country. So today, again, it's been a good day at the office. So I'm happy. Njengoko ifikelele esiphelweni impelaveki yokubhalisela unyulo lomasipala, abemi beli baye bavakalisa ukungaxoli kwabo ngokungaziswa kweenkonzo ezingundoqo, ukanti nabo abahlali baseMthatha kuyoqhina eSajonisi bavakalise inkxalabo yabo ngokuphathelene nokuziswa kweenkonzo kwiingingqi zabo. Kanti ngoku siqhagamshelana nentatheli yethu uLiema Vumisa. Liema, khawusichazele banzi ngenkqubo yobhaliso eSajonisi naseMthatha eMpuma Kapa, kwaye abantu baphefumle bathini ngemingeni abajongene nayo kwiingingqi zabo. Lisa, xa besityhutyha ezingingqi eziliqela apha ke kwiphondo leMpuma Kapa, ingakumbi kwezidolophu zilapha kweli cala lakolo sikisiki eSajonisi njengokutshilo kwakunye naseMthatha, sifumanise into kokuba abahlali baphakamisa imicelimngeni endifumanise into kokuba noko ithande ukuyondelelana kwakunye ke neenkonzo ezisilelayo ukufika kubo nje ngabahlali. Ngeli xesha ke sizawuthetha kwakunye naye omnye umhlali olapha ke kule indawo ebekubhaliselwa
khona ukuvota. Kodwa ke ndiyabona into yoba bakhona noomama abaphumayo apha njengoko umshicileli wam ugxa wam uzawukwazi ukubonisa into yokokuba ngoomama aba abaphumayo apha ke kule indawo ebebenethemba ke kambe Lisa loba bazawukwazi ukubhalisela ukuzovota. Nje mama ke ndive nincedwe apha ngaphakathi niye nakwazi ukubhalisela uvota. Bathi kutheni? Hayi bathi kuvali kulate. Bathi kulate? Bathi kulate eyo. Bathi kulate. Nina mama kutheni nifike ngeli xesha? Kaloku besilinde i-transport yabona njengoba sinxiphula nje asikwazi ukuhamba. Ngoku siyanyanzeleka uba silinde into ezasithatha zizonantsika isizise apha bekunzima. Ithetha ukuthi loo nto leyo nizovota ke xa kunjalo? Asicingi singavoti ngoba xa ningakange nibhalise mama ikhona enye indlela mhlawumbi ubuxhakaxhaka nizawukwazi ulunga kubo? Nantsi itshansi ke masivotiswe noba kungoku ke. Oh yini man. Okay, all right. Ndiyacinga into buya uvumongo Lisa wabahlali abebenethemba ke loba bazakwazi ukubhalisela ukuvota. Mandi rhweca omnye umhlali ke umama uVuyokazi yena uzawukha aphefumle malana nemicelimngeni eye yabangela kubukhulu becala into kokuba bona njengabahlali bangabonakalisi mdla ekubeni into babaze ke bazokubhalisela ukuvota. Enkosi kakhulu ngexesha lakho mama uVuyokazi. Mhlawumbi ithini le micelimngeni enijongene nayo ngabahlali balapha eKSD? Molweni bethunana ndanibulisa imicelimingeni esinayo apha. Sina more than 5 years singenamanzi. Sidlalwa umlabalaba i-OR Tambo. I-OR Tambo isizisele i-drugs apha. Esiqonde sivile ibana ingathi inobuthenda lento. Amanzi bekhona apha ke ngoku bathi amanzi acinezelwe zezikhawashi. Umbuzo wethu ke ngoku avela phila aphumileyo ekubeni sithe sizaya kwimidiya. Avela phi lamanzi? Aye abakhona amanzi emveni koba nina abaxela into yoba nizarhweca thina izintatheli? Aye akhona njengangoku ebusuku afika aqale ngo-9 ebusuku. Emveni kwenyanga eziliqela engekho? Emva kwe-5 years singenawo amanzi apha. Mama Vuyokazi le nto kubukhulu becala ikhokhelela into yoba nilahlekelwe nangumdla wokufuna into yoba nibe yinxalenye ingakumbi xa sesithetha ngolonyulo apha loo masipala basekuhlaleni? Ewe. Asinawo umdla ngenxa yoba uyabona nawe le ndlela ibinjani. Akukho kwanto esiyenzelweyo apha ngabo bonke abantu bebethe baphatha apha. Uba kufika igrocery iyathathwa isiwa komnyumsi, uba kufika yonke nje akukho development eqhubelekileyo apha noba siparafini nje buweva nalamaxhegwazana kukhethwe abantu abathile ziphelele ebantwini. Okay, all right, ngenxa ixesha kuzawunyanzeleka into yoba sithi xapha. Enkosi kakhulu ndiyabulela abazali ngoba khona. Lesa ndiyacinga into yokokuba uyawuva ke umongo wezikhalazo zabahlali eziye kubukhulu becala zakhokhelele ekubeni into yoba babe nako ukusilela ekubeni babe nomdla wokuya ke kuyokubhalisela ukuvota. Ngelixa ke iqumrhu le-IEC litshile into yokokuba olu ke ibilusuku lokugqibela lokubhalisela ukuvota kambe kodwa ke bakwazile ukuqinisekisa abahlali abangakwazanga abafana ke nabamama. Noxa ndingaqinisekanga into yokokuba kule minyaka yakhe uzawukwazi kanjani ukusebenzisa ubuxhakaxhaka bale mihla. Batshilo ke iqumrhu le-IEC into kokuba kuzawukwazi uqhutyelekwa kube kanti ke kuyabhalisela ukuvota kobo buxhakaxhaka i-online ke ngelamangesi. Sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu Liye Mavumisa. Mzantsi Afrika umanqadanqada ngamalungiselelo okhupha ichiza lokugonyela isifo sephepha kubantwana nabantu abadala. Okwangoku unjingalwazi Norbert Njeka uthi kusaqatshelwa imiqathango nemigaqo-nkqubo yokusebenzisa eli chiza kwabo baphila nesifo se-HIV and AIDS nanjengoko besemngciphekweni omkhulu wokusuleleka sisifo sephepha. We are at that stage where we're discussing. We've considered every group. We considered, of course, you really want your people living with HIV, they are most at risk. But you also don't want to create a situation when we say, well, you create stigma because people can associate a product with HIV, it can create stigma. So we also thinking about hotspot. We know that KwaZulu-Natal, Eastern Cape, Gauteng and Western Cape have 80% of tuberculosis in the country. Why don't we start there? So discussions are on board. Itsha-ntliziyo elijongene nokhuseleko labantwana kwakunye nomsunguli wombutho i-The Voiceless uRobin Wilson
Uthi kuninzi ekufuneka kwenziwe ngurhulumente ukuqinisekisa ukuba luyathintelwa ngamandla ulwaphulomthetho olwenzeka kwi-intanethi okuza emva kokubanjwa kwendoda yaseSoweto eRhawutini kutshanje nerhanelwa ngokuba ngungqondongqondo ekulobeni abantwana abangamakhwenkwe ukuba bathumele imifanekiso yabo behamba zeze emva koko ibafuna imali ngokubagrogrisa ngokupapasha le mifanekiso kumakhasi zonxibelelwano. Lo mgibe oluthu ulutsha luzibhaqe likuwo ingakumbi amakhwenkwe wenziwa kukufikeleleka lula konxibelelwano phakathi kwabanqevu nabajonge inzuzo ngokuloba amaxhoba ze basebenzise imifanekiso yabo behambaze kumakhasi onxibelelwano. I think the truth about this kind of scam is that because it's internet based, it actually can exist across the world. And really all you need is the server and the network and the ability to be able to connect to children. So we do know that most of these sextortion crimes are taking place involving children and specifically boys from the ages of around about 11 to 17. They're particularly the most vulnerable group of children who are involved in these cases. But it's not exclusively boys. We also see stories about girls. Just the modus operandi is slightly different. Owona nobangela wokuchaphazeleka kwamaxhoba ngokuphulukana nemali de bambi bazibulale kukoyika ukujongana nehlazo lokunwenwa kwale mifanekiso ingandilisekanga kula makhasi. Inkwenkwana yaseSwitzerland iye nayo yazibulala emva kokuhlawula imali engaphaya kwe-200,000 yeerandi. I think boys are at that stage where they're in identity formation. It is so important for them to look good to their peers. They are particularly susceptible to this invitation from what looks like an attractive girl who wants to connect with them. It's so easy to fall into this trap of, okay, well, now send a nude. And in fact, some of these cases, we know that they didn't even send a nude. What's happened is the extortioner has used a Nudify app, taken a perfectly normal photograph and removed the clothes. But the shame associated with the idea of being exposed to your peers, not just the naked images, but the having been caught out. They always use words like, well, we'll send it to your parents, everybody on, on Instagram or TikTok. It'll go to your principal at your school. That is immensely shameful. Kungoku nje kuqikelelwa ukuba ngama-52 amakhwenkwana angamaxhoba abazungula-ichele ezweni jikelele. Ugqirha Siani Rananga kwiYunivesithi yaseMntla-Ntshona uze nomatshini okrelekrele AI ngelasemzini nokwaziyo ukuhlula inyani kobuxoki obuthetheka ngeelwimi zesintu zoMzantsi Afrika bukhulu becala iingxelo ezingeyonyani zithanda ukusasazwa kumaqonga ezonxibelelwano. The AI models are evolving every day. So the models have now, so the current models what we use for translation, by the time the study was being done, they were tested solely on isiZulu and Sepedi because the data set was available for that. But currently, since the AI models are trying to evolve, we are looking forward into incorporating some South African languages. And of course, the challenge is that without sufficient data available in our languages, we need to go through the same process. And that's where now the challenge is, but we are trying to incorporate all other languages. And of course, it's not all about translating and include the language, but now we want to ensure that we preserve the cultural context of that language. Kakhulu ke qwathikazi noncuthu ezindabeni ndikubulise nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga lam leMozulu mna ke bethuna ngegama ndikuyuthabile inzwakazi yabathembu mvanje ke bethuna masiyiphawuleni kaloku yenjenje imozulu loye ke mbukele sisijonga umfanekiso wokuqala ngokugangatha kakhulu kwiziganeko kakhulu zemvula nomoya nje kuwo wonke uMzantsi Afrika nawe uyawuthi uphawule ke apha ekhaya uba nokocwenka kamnandi indawo ezininzi kumntla mpuma mpela futhi kwelaphondo lonke laseFree State noxa kubanda kakhulu ke kucwenge noko
ngomso phaya ephondweni laKwaZulu-Natal amazantsi futhi empumalanga kwakhona kulo lonke futhi elaphondo laseLimpopo. Ngokubanzi ke mbukeli wami sijongeni kaloku amaqondo wethu okutshisa phantsi naphezulu siphawule ngephondo lokuqala eliphaya ke mbukeli wami ephondweni laseMpuma Kapa kwindawo ezininzi zelaphondo ezikwincam nentshona futhi ngapha koRhafu kwasekuseni futhi ngaloo mafu nenkwankca nje yonke lantsasa ngokubanzi futhi phaya koKaladokhwe ekuseni ngo-3 degrees kanti imbukeli kwakhona benjenje futhi ke kwelaphondo laphaya eFree State lelikumbindi ke apha eMzantsi Afrika mpela futhi ke kwincam yalo koVelcom kuyabanda kakhulu ekuseni futhi kubuye kucwenge ngorhatya ngomso baluvale belusonga usuku sele kumyoli phaya ngo-20 degrees benjenje futhi ke mbukeli wami ephondweni ke laphaya eNtshona Kapa kwindawo ezininzi futhi eziselunxwemeni phaya njengapha koFrederick kwasekuseni futhi kumyoli phaa kucwenge kakhulu naphaya eWorcester kuyabanda ngomso ekuseni ngo-8 degrees baphila ngolu hlobo futhi ephondweni laphaya ko-Northern Cape kwindawo ezininzi futhi eziphakamileyo zelaphondo njengapha koKuruman kwasekuseni futhi Upington Kimberley kuyabanda nje yonke lantsasa napha koPriska futhi ekuseni ngo-5 degrees nantsimo sinumbukeli kwelaphondo ke laphaya ko-Northwest indawo ezininzi futhi ezikwintshona phaya namazantsi njengapha koTaung ekuseni futhi kucwengile naphaya eBloemhof kuyabanda ngomoya obhudla kakhulu xa bevuka ekuseni ngomso ngo-3 degrees benjenje ephondweni ke laphaya eGauteng apho sikhoyothina ngalo mzuzu impela phaa kundlunkulu futhi buseTshwane kwasekuseni kungathi kubande kakhulu ngo-4 napha koBonkomspruit aphantsi lamaqondo ngo-1 nantsimozulu futhi imbukeli ephondweni lapha kaloku eLimpopo indawo ezithi futhi ke ezizinze kumazantsi welaphondo napha kwimpuma futhi njengapha koPhalaburu ekuseni nazo zonke futhi ezoziphaluka zivuswa yinkwankca nengqele phaya ka-9 degrees kanti empumalanga benjenje futhi kumyoli phaa eMiddleburg kuyabanda futhi ngokuhlwa ko-20 degrees kanti naphaya encamini futhi emalahleni kwasekuseni futhi napha ko-Emel ekuseni kuyabanda bevuswa liqanda vume ekhaya ndivale ndisonge imozulu ngephondo lokugqibela ke yeliphaya KwaZulu-Natal indawo ezininzi futhi ezikumazantsi kwelaphondo wena ozinze phaya koKokstad kwasekuseni futhi kwimaxongo kakhulu lamozulu phaya ngo-1 naphaya eLadysmith kwintshona futhi kuyabanda ekuseni ngo-2 mna ndikuthanda kangaka xa shwele emiyoli Kamnandi mawethu.